Hello children, how are you? Hope everyone is fine. So this lesson is for grade 5 students and I hope that all the grade 5 students are in front of the screen with your pupils book. If you don't have it, it's okay because I am going to display the book on the screen. Screen එකේ book එක පේන්නේ ඔයගොල්ලන්ට. So I think you might have done the homework. මම දීපු homework එක කරන්න නැති කියලා හිතනවා. Can you remember your homework? I gave you some words available on the page number 45 in your pupils book. මෙන්න මේ වචනවල තේරුමත් එක්ක මම ඔයාලට දුන්නා පාඩම් කරලා තියාගන්න කියලා. Because we need those words for today's lesson. අද පාඩමට අපිට ඒක ඕනේ. So, take out your book and turn to page number 46. It's a presentation. The students of Gajaba Vidyalaya made a presentation on Sri Lankan festivals. මොකද්ද මේ Sri Lankan festivals ගැන තියෙන presentation එක. So I'm going to display each slide on the screen. එකින් එක ඔයාලට screen එකේ පෙනේවි. Let's read out. Turn to page number 46. Thai Pongal is a Hindu festival. It is in January. We thank the sun god. We wear beautiful clothes. We go to Kovil. We make pongal rice. We draw kolam in front of the doorstep. Right, now I am going to give you a brief explanation about this paragraph or about this slide. මෙන්න මේ slide එක ගැන පොඩි explanation එකක් දෙන්න යන්න. හරි, ඔයාලත් මගෙත් එක්කම screen එකේ පේන lesson එක බලා ගන්න. Thai Pongal is a Hindu festival. Thai Pongal කියන්නේ Hindu උත්සවයක්. Hindu festival. Hindu අයගේ උත්සවයක්. It is in January. ජනවාරි මාසේ තමයි ඒක තියෙන්නේ. We thank the sun god. අපි ඉර දෙවියන්ට ස්තුතිවන්ත වෙනවා. We wear beautiful clothes. අපි ලස්සන ඇඳුම් අඳිනවා. We go to Kovil. We make pongal rice. We draw kolam. අපි kolam අඳිනවා. In front of the doorstep. ඉස්සරහා දොරපඩියේ අපි kolam අඳිනවා. Right, now we will move to the next slide. Let's read out. Vesak is in May. It is a Buddhist festival. We wear white clothes. We go to temple. We observe Sil. We organize Dansal. We give alms. We make colorful lanterns and beautiful pantos. හරි, අපි බලමු මේ paragraph එකේ කියවෙන්නේ මොනවද කියලා. ඔන්න බලන්නකෝ. Vesak is in May. වෙසක් තියෙන්නේ මැයි මාසේ. It is a Buddhist festival. ඒක බෞද්ධයන්ගේ උත්සවයක්. We wear white clothes. අපි මොනවද අඳින්නේ? සුදු පාට ඇඳුම්. We wear white clothes. We observe Sil. ඒ කියන්නේ අපි සිල් ගන්නවා. We organize Dansal. අපි Dansals organize කරනවා, සංවිධානය කරනවා. We give alms. අපි දාන දෙනවා. We make colorful lanterns and beautiful pandals. අපි හදනවා මොනවද? Colorful. ලස්සන, ඒ කියන්නේ වර්ණවත් මොනවද? Lanterns. වෙසක් කූඩු සහ beautiful pandals. තොරා. Right, අපි බලමු ඊළඟ slide එක. Muslims celebrate Ramadan. We fast for 1 month. We break the fast when we see the
new moon. We go to mosque to pray. We wear new clothes. We visit relatives and friends. We prepare delicious food. We share them with friends and relatives. Right, අපි බලමු මෙන්න මේ paragraph එකේ මොනවද කියන්නේ කියලා. Muslims celebrate Ramadan. Who celebrates Ramadan? Muslims. Muslims අය තමයි Ramadan සමරන්නේ. We fast for 1 month. අපි මාසයක්ම fasting කියන්නේ ආහාර නොගෙන ඉන්නවා. We fast for 1 month. We break the fast when we see the new moon. When we see the new moon. ඒ කියන්නේ හඳ අලුත් හඳ දකිනකොට අපි මොකද කරන්නේ? අපි fasting එක නවත්තනවා. We break the fast. Then what do? We go to mosque to pray. We go to mosque. අපි mosque එකට පල්ලියට යනවා. Pray යාඥා කරන්න. We wear new clothes. මොනවද අපි අඳින්නේ? New clothes. අලුත් ඇඳුම් අඳිනවා. We visit relatives and friends. අපි බලන්න යනවා අපේ නෑදෑයෝ සහ යාළුවන්ව. We prepare delicious food. රසවත් කෑම අපි හදනවා. We share them with friends and relatives. Then what do? We share them. අපි ඒවා share කරගන්නවා among our relatives and friends. So in the next slide, have a look. Christmas is in December. We decorate Christmas trees. We wear beautiful clothes. We go to church and pray. We sing carols. Santa Claus brings us gifts. Right, when is Christmas? Christmas is in December. We decorate Christmas trees. අපි නත්තල් ගස් සරසනවා. We wear beautiful clothes. ලස්සන ඇඳුම් අඳිනවා. Then where do we go? We go to church. අපි පල්ලියට යනවා and pray. අපි යාඥා කරනවා. We sing carols. අපි carol ගීත ගායනා කරනවා. Santa Claus. Who is Santa Claus? නත්තල් සීයා. What does he do? He brings us gifts. අපිට තෑගි අරගෙන එනවා. He brings us gifts. Now, my dear children, tell me what were the festivals which you could see in your lesson. Lesson එකේදී අද දැකපු festivals ටික මොනවද? What is first one? It is a Hindu festival. It is Thai Pongal. Thai Pongal. Then the next festival is, it is Vesak festival. Third festival is Ramadan. And the fourth festival is what? Christmas. Right. Let's read each sentence one by one. Hindus throw black in front of the doorstep. Hindus, Hindu ජාතිකයෝ අඳිනවා. මොනවද අඳින්නේ? Hindus draw kolam in front of the doorstep. That is the answer. So second one, Buddhists give. මොනවද දෙන්නේ බුද්දිස්ලා? They give alms for Vesak. Vesak එකට alms, දන්සල්, දාන, ඒ දේවල් දෙනවා. Buddhists give alms for Vesak. Then the third one, read it. Muslims break. Break කියන්නේ බිඳිනවා, කඩනවා. Break what? When they see the new, again there's a blank. There are two blanks. බලන්න answers දෙක හිතන්න. So what are the answers? Muslims break fast.
ඒගොල්ලෝ අර ඒගොල්ලන්ගේ fasting period එක break කරනවා. Muslims break fast when they see the new moon. Muslims break fast when they see the new moon. Then fourth one, Santa Claus brings blank for children. මොනවද ගේන්නේ? Natasha, Santa Claus brings gifts, taggy for children. So children, I think you understood the content of the paragraphs. Paragraphs එකේ තිබ්බ ඒවා තේරෙන්නේ නැති කියලා මම හිතනවා. අපි ඉක්මනින්ම ඊළඟ lesson එකේ හමු වෙමු. See you soon.